Yehova anati kwa Mose, upange njoka yayikulu ndipo uyipachike pa mtengo. Aliyense amene walumidwa akangoyang'ana njokayo adzakhala ndi moyo. Pamenepo Mose anapanga njoka yamkuwa ndi kuyipachika pa mtengo, ndipo aliyense wolumidwa akayang'ana njoka yamkuwayo ankakhala ndi moyo. Mulungu wabwino ndi wamkulu okondedwa, amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengera mawu ake. Ndipo odala ndi munthu amene amati akamva mawu a Mulungu amasunga ndi kuwachita. Amen. Tipemphere. Atate Chauta, Mulungu wathu, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, tikukuyamikani nthawi inonso ya usiku chifukwa cha mawu amene mwayamba kale kutipatsa kudzera mwa mtumiki woyamba, ndiponso amene ndawerenga ine kuti muyankhule ndi mtundu wa anthu. Ndikupemphera mulole kuti Mulungu akhulupirike, pamene tidzamva kuyankhula kwanu tichoke mnjira zimene zikutipweteketsa moyo wathu. Kulani tichepe mwa Yesu Khristu, amen. Aleluya. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, inali nthawi imene ana a Israeli akuchoka ku Igupto. Ulendo wawo wopita ku Kanani sudali ulendo wophweka ayi, unali ulendo wopweteka, ulendo wautali. Tandimvetsani, ali mkatikati mwa njira, malemba akuti adataya mtima nayamba kumunena Mose, Mose tamvetsera, watitenga ife kwa Igupto kuti tidzakhale kuno, kodi umatitenga kuti tikazunzike? Taona kuno chakudya kulibe, taona kuno madzi kulibe, ndiponso chakudya chachabechabechi anenatu mana chabechabechi, anena mana amene Mulungu amangowapatsa, akuti chakudya chachabechabechi ife tatopa nacho. Ndipo atachita zimenezi, Mulungu adakwiya nabweretsa njoka zaululu, zidaluma anthu ambiri ndipo anthu ambiri adafa. Ataona kuti ambiri afa, iwo adapita kwa Mose, ayi tachimwa ifeyo, tachimwa basi, mupemphere kuti Mulungu atikhululukire. Mulungu akuti, Mose, tsono kukhululuka kwake nditere: upange njoka ina yamkuwa uyipachike pa mtengo. Njoka zoluma zinazi sinchotsa zimenezi, zikapaluma wanthu, iwo amene adzakwanitsa kuyang'ana pa njoka yamkuwa imene adzapulumuka nakhala ndi moyo, koma amene akadzalumidwa nanyozera kuyang'ana njoka yamkuwa imene adzatani? Kuti adzafabe. Ameni. Mwa mawu amenewa ndimati ndinene molingana ndi phunziro lathu ndi mutu wa chitsitsimutso wonena kuti usadzipweteke wekha, khulupirira Yesu ndipo udzapulumutsidwa. Ndimati ndikambe anthu ku dziko lapansi akukwanitsa kudzipweteka monga mmene Aisraeli adachitira motere. Iwo akutsutsana ndi Mulungu. Ameni. Akutsutsana ndi Mulungu. Alipo anthu ambiri okondedwa amene machitidwe awo a tsiku ndi tsiku akuchita zinthu zimene Mulungu safuna. Mulungu anena izi, iwonso achita izi. Mudafunsani kuti, aneba, inu muchitazi muvomereza ndi Mulungu kapena mutsutsana naye? Tatafunsani, tafunsani, musawaope, sangakumenyeni, musaope. Muchitazi moti mugwirizana naye Ambuye? Zimenezi zimene muchitazi ndi zimene Mulungu amafuna? Kwati mu nthawi ya ana a Israeli, tamvetsani, iwo adayamba kutsutsana ndi Mose namatsutsanso ndi Mulungu. Ndimatika mmene ana okondedwa akhoza kukhalapo anthu amene kuchita kwawo kwa zinthu akuchita motsutsana ndi atumiki achauta, motsutsana ndi Mulungu mwini. Koma danger ndi palibe munthu amene angalimbane ndi Mulungu ndi kupambana, kulibe. Amene kulibe. Okondedwa, limene ndikambe, ku dziko lapansi adalipo anthu amene ankanyoza Mulungu, sadawine, sadawine. Anthu ambiri amati akakhala mu uchimo amazengekera kumwambazi zachabechabe. Ine ndimati ndinene, atafuna ti Mulungu kuti tonsefe tilape, sizingatengenso mtunda ayi. Munja zimachita ziphaliwali munjamo, ndezi zikuombera apa ndi apa, ungakulenso mtima? Ungakule mtima munthu? Ayi. Okondedwa, atati Yehova achotse moyo wathu mchidule, ine ndimati ndinene, temphono zathu zikungomalira pa ngwakuchipatalatu basi, mchidule. Palibe munthu amene angalimbane ndi Chauta iyeyo ndikuwina, ayi, kulibe. Ine ndimati ndinene, zina zimene timazichita daily, Yehova atangotembenuza ndi tsoka. Azibambo anzanga, ine ndapeza kuti kumera ndevu ndi mtendere. Ndi mtendere ndithu. Ndimakumbuka nthawi ina imene mwendo wanga udatupa kwambiri, ndikuyamba kumawola mwendo wanga ine muni wake ndili moyo. Mpata ukameta ndevu tidalibe, ndakhanga langananapana kankhuku kamwako munthu, mpata umeta ndevu dalibe, tidapeza umeta ndevu ndi mtendere. Zinthu zina zimene timachita daily mwaufulu, mu nthawi ya tsoka zimakhala chipweteko. Ndinkakanika kuyenda ndekha. Inakhale nyengo yopweteka kuti munthu upite ku toilet ndikuti gulu lichite kunyamula kutero, pamene ukakhala ndi mphamvu wekha umangopita bwinobwino, ungoyembeka mluzo wazembe wapita. Koma ndi matenda ndikuti nyumba yonse ichite kudziwa kuti tiye tikanyamuleni, tiyeni tiyeni. Ndikukamba ine zilizoona. Zina timazitengera ngati chibwana. Okondedwa, ndimati ndinene, mu nthawi ya tsoka ndi vuto, ndi vuto, ndi vuto. Kudyatu komweko, kudya komweko, mukatero mwadya icho, mwadya icho, mwadya icho, kungoti pangochitika kena pakhosipa nkunena kuti m'malo moti muzidya umeza nthongozi tiyika dilipi, muzidya chakudya titabola pena. Suzuchitika zimenezi kodi? Ndi mtendere umene ungati ndi chidule. Timakhala anthufe mwachisomo mwa ichi. Anthu wosazindikira zimenezi ndi amene achulutsa mwano kumalimbana nchauta. Mulungu akamba izi, iwo akamba zina. Kwanchitika ngati nkhanu pamayendedwe. Fatu nkhanu imatere, kuyenda kwa nkhanu ni chambali. Ndiye chiwa chimati ukamafoletsa nkhanu paperete uziyamba waona momwe adabadwira, chifukwa ukati forward iyo imapita sideways, malingana chani kuti chibadwidwe. Alipo ochuluka amene choonadi amachidziwa, izizi ndi bodza, izi si zabwino, iwo nkupatsana zili kodi zomwezo. Inu simulimbana nchauta. Ine ndimati ndinene, okondedwa, mvetseni, zilipo zifukwa zimene Mulungu adati banja mkazi akhale mmodzi. Zilipo zifukwa zokwanira. Levitico 18 verse 8 nakuti usamatenga mkazi kumphatiza kwa nzake wina akali moyo. Wena amati ife ayi zimenezo, oti yekha achedwa omwalira mati mtani, mati mtani, ngati ali uchedwa omwalira mati mtani, kamtengere wina. Simungapikisane ndi Mulungu inu nkuwinayi. Andi nyengo zina ndimati ndineka ndikuwuzeni, mukhoza kumalalata, kumawawata, kumachita zinthu nkumakhala kuti mwina moyo wanu ukuyendabe. Ndimati ndikutsimikizireni, zimangokhala kuti chauta ayi akukoma mtima. Atakalipa chauta simungalimbe ayi. Malemba anenetsa pena wena adalipo amakani onyoza Mulungu, nthaka idangong'ambika pha, adapita moyo. Sadadikirenso Mulungu, sadadikira adzukulu achite kukhala ngati akalosepo ngati sidati katsala kaucheneko palalinso zamuyesoso ayi, ali chiyimire pomwepo nthaka idayasama ndi kuwameza moyo. Chauta ndi woopsa kwambiri zedi. Ndiye mu nthawi iyi anthu atanyoza, anthu atachita chibwana, anthu ataukira atumiki a Mulungu, anthu ataukira Mulungu, Mulunguyo ankamva. Tamvetserani, ana Israeli poyankhula amati akuyankhula ndi Mose, wosadziwa kuti Mulungu amatani kodi akumva. Ambiri akupalamula chauta motere, akamalalata amati alalatira munthu, iye ndi kumwamba Mulungu anati kodi akumva, akumva. Alipo azimayi wena osakuchimuna sawalandira pakhomo pawo ayi, amalalatira temukabwera mudzajeso pano zolima nekha. Inu mukamalalatira anthu amene achamati muuze mulalatira anthuwo, koma Mulungu amatani kodi amamva. Alipo ambiri onyoza zamwambazi, malero azibusa ti timbamva teni timeneti timatetetete zonyoza laka ili mukudziwa chani? Mulungu amatani zimene kuti amamva. Alipo wanthu amanyoza opemphera, akaona ena avala chigwirizano, ena kumanyoza, mwaziona vopemphera vifiri pamenepe, vanthu vopanda pake pamene unamizira kutchalichi zanthu zoyipa. Mukhoza makhala ngati mukunyoza wanthu, koma chauta atani zimene kuti akumva. Zija mumachita ndi akazi anu, inu mati ayi ndikuchitira akazi anga nkhazazi, ndikuchitira akazi anga, ndikuchitira ana anga, ndikuchitira anthu amudzi mwanga. Ayi, chauta izi amaona. Fati wena alipo nkankhalamo akazi wawo ali ku pulizoni, wakazi adaletsa zambiri zedi, uchena wakazi adaletsa, akamvala kabwera upita kuti ufuna kuone ndani techi chose chose. Asenda maziru mkazi nati yayi apa ndiye nkhasako apa nikuona ndekha amatero khala nkhasa zotere Chauta amalandiza kuti amaona. Wena minda limene mulime mwachita cholanda si anu ayi, mwachita kukhotetsa ndi wina adandaula khomate inu muli mulima nukuzani mudzaladi soyayo simudzakolola bwino ayi, mugwira ntchito yakalavula gaga adze soya uja akucha mvulani utibuka kwambiri se numeranso momwemonso basi idzathera mapenate ngayitani. Tandimvetsani, Yehova atamva sadakhale chete. Ameni. Zachibwana zikamamveka pamaso pa Yehova, Yehovayo sadani kodi sakhala chete. Kulanga kwa Mbuye adabweretsa njoka zidayamba kuluma wanthu amene amakira makani amene amanyoza Mulungu. Tandimvetsani, makani ena aliwonse wochita kwa Mulungu ndi kudzipweteka, chifukwa kusali kwake kumakhala zopweteka zodzauliza moyo wako. Samala, palibe tchimo lidzamusiya munthu chabechabe ayi, lidzamuzunzabe kusali kwake. Mulungu adabweretsa njoka zimene zidayamba kuluma vanthu mpaka nanso vanthu ambiri adafa. Mwatsoka ena atu amakazindikira ali kale m'mavuto. Zinthu zina abale wanga ndi zopeweka, nkwabwino kumapewa mutsokalo usanalowemo, kusiyana ndi kulowa mutsoka nkumakasintha. Ndipate ndikambe ena akazindikira nabwerera, zina zimene amachita zimathanso kusinthika, koma ndimati zilipo zina zimene ukazichita uli mkatikati mozichita iweyo nkuganiza kuti ulape, udazichitazo zimatha kukhalirabe. Zina zili ngati madzi akatayika saoleka. Chitsanzo, munthu umakonda kuledzera, ndipo uledzera upite kubala wena nikubabadako nikuchotsa mano ndiye walapa. Kodi vigweruva vimamera? Sivimera ndithu. Mudzabwera kutchalichi zoonadi, koma mudzabwera kutchalichi kuno muli ndi magwero aja mudalako kumowa. Mukhoza kukhala wachimasomaso nkutenga matenda, mudzalapa nkubwera kutchalichi, matendawo adzalapa nawo ayi. Mudzatipeza muli osauka mmachitidwe athupi. Wena mulipo ndi alogo wanga, mukhoza kukhala kuti mudatengera maso mmwamba nakupatsani wa mwana nakuthawani. Mudzalapa nga zoti ndi amake uje zisintha ayi kaya. Ngati wina akukwatireni atenga mlongo wa mwana kale, zisintha zikati munapereka mimba wina kwake ne mulapa mulapa komabe ndinu bambo wake wa uje. Tenkhani limene ndinu mukhala ka mlongo kumukhala nchembere kandule ngasina ngasidachitikabe nanga kati izi tikadikaso ngati pese sidachitika. Teti amene zoona mukhoza kukhala kuti muli muchisawawa mugulitsa malo ambiri nkumasowa pokhala mkati mwalapa kuti malowo abwerera, mudzakhala mu mpingo mulibe pogona. Tenkhani imene ngati simudzigulira nokha bwelangero mulape malikhuzeni simufuna mapemphero ayi, mudzafuna dziko ili kasamalani. Aleluya. Mwatsoka anthu ambiri saopera patali zinthu, amafuna kuti apitemo, amafuna kuti aonekere tsoka, amafuna kuti akaona kuti wina ake wakhaula mpamene iwo azibwera. Ndimati ndikamberano zoterezi inde mpata umapezeka kulapa, koma zimakhala zidabwereka kale moyo wanu muzochuluka. Mvetserani, awa adadzipweteka wokha anafika pone kuti anthu ambiri amwalira mpamene amapita kwa Mose, tipempherereni kuti mwina ifeyo tikhozanso kupulumutsidwa. Mose wokondedwa sadawatengere mphulupulu zawo, adapemphera. Tandimvani kuyankha kwa Mbuye kukuti njokazi sindichotsa, koma iweyo upange njoka ina yamkuwa imene munthu wina aliyense amene akalumidwa aziyang'ana pa njoka imene adzapulumuka. Koma munthu wina aliyense amene walumidwa nachita mwano kusayang'ana pa njoka ya mkuwa adzafa ndithu. Kuyankha kwa Mbuye kumeneko. Ndimati ndikambe, kuseri kwa tchimo lililonse kuli vuto limene Mulungu sanachotse, lilipobe, lilipobe. Chipulumutso chimene Yesu Khristu adabweretsa ku dziko lapansi sadachotse ululu wa tchimo, aa. Wonse amene amatambabe azivutikabe ndi zaufitizo, mphamvu yakusauka kwa zimenezo sadachotse. Tsono imati munthu okondedwa, kuopsa kwa nkhope zinazi chifukwa munthuyo amatamba. Nanga nkhope zili usiku lonse, usanduka ubwerera, usanduka ubwerera, olo idzoke mafuta ingawale, ingawale, singathere. Nzijomali wakasamba wena kumakufunsa kuti mwasamba kale, ngati ndi mphepo za usiku udakhwima kalekale thupi. Ndamva ine kuti otamba akuti amatamba chosavala, ndi masana uchena ukutira chijekere bwinobwino, usiku pali Yesu kudapa kumene ukutirwa. Ndi mati ndinene, masautso a zimenezi alipo. Wena ati mati ndikambe chilungamo, nkutheka adapangadi ali mtima nkhwala, adapeza kuti ndalama ati chifukwa choti ali mtima nkhwala, sadyako ndithu, sadyako, amazunzika, amazunzika. Ndimati ndikambe nanu, ululu wa tchimo Mulungu sadachotse, ulipobe. Wolitsata tchimo asauka nalo. Malemba anenetsa, wochita tchimo amakhala kapolo chani kodi? Wa tchimo. Koma munthu wina aliyense akapezeka kuti ali mu tchimo, yankho lilipo kuti apewe kudzipweteka, ndiye kuti munthuyu ayang'ane pa mtanda wa Yesu kuti apezepo chikhululukiro cha machimo. Inde adachitadi choyipacho, inde sadakhoze, inde moyo wake udasokera, inde adalakwitsadi zinthu, koma akhale mzimenezi kodi? Ayi, kukhalabe mzimenezi ndiye kudzipwetekako. Yankho lilipo, yang'ana pa mtanda wa Yesu, njoka ya mkuwa ya lero. Amene ndikuyankhula ndi wena pano amene akusautsidwa mu zochitika zawo, kuyang'ana kwa aneba sizikukuthandizani. Mukudziwa dziko lapansi wena alipo amaoneka ngati akhoza kuthandizani, musangakuthandizeni. Umatha kutenga mavuto ako auza munthu wina, mwali ineyo kunyumbako nani babada ubambo ezatere ezatere, wina kuti ani kupemphererani apo upira kuti he achibabada ali chauri muna wake chimana unyanya unyamwa chimene chichi achitsinamo. Ndi wochepa amene amakhudzika mtima ndi moyo wa munthu, ndi Yesu yekha amathandiza. Amene wenanso amangolonjeza ndiranu limodzi mapemphero, tikupemphererani, tisala kudya nditu iwe upire ya nsalirezi nsalirezi anga mavuto onganga patse sima iwe nomadi ya sima ali bwino bwino. Ndi wochepa anga imene anu mnthawi yanu ya mvuto, ndi Yesu yekha basi. So ndimati moti chokukanikani, chokukanikani, chodzipwetekera, chodzipwetekera, kukanika, kukanika kuyang'ana pa mtanda wa Yesu, muli nzeru inu? Akunena moti inuyo ukanika kuyang'ana pa mtanda wa Yesu, mutavutika ndi machimo, mukanikenso kuyang'ana pa mtanda wa Yesu akukhululukeni. Okoti ndimati Mulungu akamakalanga kumwamba, tiye timumvetseni, ayeneradi kulanga. Chifukwa chiyani? Mpata wakuti munthu akhoza kupulumukira adapereka, mpaka na Yesu adafa, Yesu nkuuka nanena mawu kwatha, natsegula chipata chakumwamba kuti Yesu amene angalape alandiridwe. Tsono inuyo mwazindikira nkumakanabe, muli Chauta akutanini? Mutafunsani kuti inu ngati mukanolapa, mali Chauta akutanini? Tafusa muwathandiza ali pafupi ndi niyo, ni mwayi umene tafunsani, mumakanolapa inu, kodi Chauta akutanini? Haleluya! Muli ndikambena okondedwa, kubwera kwathu kwakuno ndikukuwuzani kunena kuti mpata uliko, musadzipweteke, yang'anani pa mtanda wa Yesu. Amene amene anganene mawu, ine Ambuye Yesu ndachimwa, zoonadi sindikhoza, apo sindachite bwino, koma ndikuyang'ana pa mtanda wanu, ndalumidwadi kamba kachibwana changa, koma ndikuyang'ana pa mtanda wanu, khululukireni. Ndi Yesu wabwino, tchimo amakhululuka. Malemba anenetsa, ngakhale machimo anu angakhale ofira ngati kapezi, adzawayeretsa ngati matalala, koma kwa wonse olapa mtima. Ine ndimati nyengo zilipo zimene mwina mwatsoka tadzilowetsa motokha, Talowa m'mavuto tokha, mwinanso tikusona zokolowera. Yankho ndi ili: musadzipweteke nokha kukhalabe m'mavuto amenewa. Imirirani kwa Ambuye nkunena, "Ambuye Yesu, ndachitadi choyipa ichi, khululukireni." Musasauke ndi kumabisa machimo anu pamaso pake. Avomereni ndi kuyang'ana pa mtanda wa Yesu. Ine ndimati mu nthawiyi Mulungu akuti njokazi sinchotsa, zizilumabe anthu, koma iye amene walumidwa ayang'ane pa njoka ya mkuwa. Ndiye kuti mundimvetsetse, iye amene walumidwa nasankha kusayang'ana pa njoka yayikulu ya mkuwa, ndiye kuti mbali inayi wasankha kuti ineyo ndife. Ndiye kudzipweteka pa kumeneko, moti kusalapa akulu ndi kusankha gahena. Ife alipo ena akakondedwa amalimba mtima angalinya munthu pa zinthu zopusa kwambiri. Mvula kuti iyambe panopa kugwa, anthu athawatu, chopa chake woponyowa, koma galimoto imadutsa paja, hayi, muli munthu amene aniona, muli Yesu. Sizichitika zimenezi, zimachitika. Anthu amaopa zinthu zopanda pake, koma zosamala moyo wawo hayi ndithu. Ndaona ali na anthu amene amasuta fodya nthawi ya dzinja ngati inoyi, amapereka fodyayo mwika mukachipepala cha shuga bwinobwino, kwa moyo wawo osausamala ndithu. Nthawi zina kuzatino nyumba yawo yosavika bwinobwino, chipepala palibe, ufa upanyowa, koma fodya kumusamala asanyowa, kamba kosamala chibaba cha madzulo. Atasuta chiyani? Pali Yesu apa. Ndimadini kapena kundedwa, musasauke ndi moyo chotero. Bwerani kwa Yesu akuthandizeni. Ine ndi mbusa, khulupirireni, ndikamacheza ndi anthu ambiri amasintha Chichewa kuti azikhala ziwayendera moyo wawo, yeti sizikuyenda. Ukamaka mwana za Ambuye amene, "Ambuye ndudalitsika mtsogoleri, pano moyo wanga udasintha," yeti moyo sudasinthe nkomwe. Ndiye nkhalamo fiti mthakati kwenikweni. Kungoti ochimwa ambiri salembedwe pa mphumi, hayi, salembedwe pa adakati kuti Mulungu amali munthu akachimwa nthawi imwe nkutibuliratu kuti mukakhala ndi moyo. Munafusani paneba adakati azitchapiratu Chauta, mukakhala moyo mukanene pamonga muchitiramo. Ndikukonda kwa Ambuye. Koma ndimati ndinene, ku dziko kuno zisomo zazikhoza kuoneka, koma chisomo chili ndi nthawi. Idzafika nthawi, monga muchamalalikira poyamba, imene nthawi yolapa idzatha. Malemba akuti monga kwayikika kwa munthu kufa kamodzi, ndipo akafa chani kodi? Chiweruziro. Inunso mudzafa, mudzakaweruzidwa ngati simudayang'ane kwa Yesu mwakulapa mtima, ndi gahena. Bwanji sankhani kubwera kwa Ambuye amene so munyengo ndimafuna iwo amene akukana kudzipweteka, anganene kuti, "Ah, ineyo koma ndikawuyang'ana moyo wanga ndikufanana ndi ana a Israeli amene ankalimbana ndi Mulungu posamvera. Ndikufanana ndi ana a Israeli amene adasautsidwa kamba kosankha za uchimo. Koma popeza kuti Mulungu adayika populumukirapo, ineyo ndikufuna Yesuyo andithandize ndichoke mmoyo wodzipweteka. Ndikufuna ndilandire Yesu Khristu akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanga lero." Ngati inuyo mukufuna zimenezi, ndikufunse ndikubwera kutsogolo, mbwere kuno ndikutsogolere pemphero lakulandira Yesu. Ndipati ndinene, sititsizina. Ngati Yesu mumufuna, munyamuka nkubwera ngati mutadziyang'ana. Ngati simumufuna, khalani munene makuti, "Ine Ambuye kana namva zimene zizi, koma sindikufunani. Icho mufuna muchite, mutani kodi? Muchite. Nili pano, zagwa zatha ine." Koma kwa iwo amene akufuna Khristu Yesu wamoyo, aganiza kwakha ndikubwera kutsogolo, ama ineyo ndalumidwa kwa nthawi yayitali, ndikufuna Ambuye andithandize. Ambuye akuthandizirani amene chikhale chiganizo cha mtima wanu kuti ineyo zolimbana nchautazi ine ayi, zosamvera Mulunguzi ine ayi, zomalumidwazi nkumasauka Ambuye ineyo mundithandize. Monga mudayika kuti ana a Israeli ayang'ane pa njoka ya mkuwa, ine ndikuyang'ana pa Yesu lero andithandize ndipulumutsidwe. Zodzipwetekazi ine Chichewa chimati moto wapakhugu wapathupi lako umakutumula wekha, suchilolera kuti wina achite kukuuzayi. Koma wapachovala poti sudakhudze thupi, amatha kukuuzako anthu ena. Amene. Ndi chisankho cha moyo wanu, ndi chisankho cha moyo wanu. Chondikondweretsa nchakuti kumwamba olo adakhala munthu mmodzi amene walapa mtima, kumakhala chimwemwe. Zikomo nonse abale amene mwabwerano, Ambuye akudalitseni. Ndikudziwa mwamvetsetsa za maulaliki wonse awiri amvekanso madzulo ano, ndipo kusankha kwanu mukufuna kuyambanso ubale watsopano ndi Yesu wa moyo amene amachapa mitima ya wanthu nawalandira. Ndi chiganizo chimene chimapangidwa pa anthu amene asankha Yesu. Akumva ndi ambiri, koma wovomereza amakhala wochepa. Zikomo makhala mmodzi awovomereza. Ambuye adzikudalitsani kwambiri. Ndimati ndinene wena uwu ndi mwayi wawo somva uthenga utere, koma akula mtima kuti ine iye ayi zimenezo, koma zoti tere mwina Disemba satha akhale maliro, iwowo akhala atsala pang'ono mwalira ndithu. Alipisa ayi mbewu nkapeza kuti mbewu ayipeza adzala sadzadyako chimanga chake. Ndikuwuzani ine maundu kapa, chifukwa chinsinsi cha moyo wa munthu chili m'manja mwa ndani kodi? Mwa Mulungu. Nthawi yonyamukira munthu sayidziwa. Zikomo kuti inu mwakana kukhalabe mu ululu wa tchimo, mukufuna kuti Ambuye akuthandizeni. Ndi chiganizo cholimba cha mtima wanu, ndipo kusankha uku mwene mwasankha uku kusachitikire lokha, kudzichitika tsiku ndi tsiku. Amene kwezani manja anu kumwamba, tipemphere. Munditsatire kupemphera uku, munene kuti: Ambuye Yesu, ndamva kuyankhula kwanu, ndadzipeza olephera ofunika thandizo. Ndikuyang'ana kwa inu, mundithandize. Ndadzipweteka mu zambiri potsata Satana, posakumverani, koma kuyamba kwa lero ndasankha kukumverani, ndasankha kudzichepetsa, ndasankha kutsegula mtima kuti inu Yesu mulowe ndi kumandilamulira. Pulumutseni ku zowawa za tchimo, pulumutseni ku maganizo anga oyipa, pulumutseni ku maganizo a Satana ondipweteka. Ndikhale m'manja mwanu, ndikhale mwana wanu, ndibadwe kwatsopano, ndikhale wotsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Lembani dzina langa m'buku la anthu amoyo okuvomerezani, chifukwa lero ndakuvomerezani ndipo ndidzayenda m'mawu anu mokumverani. Mu dzina la Yesu ndapemphera, amen. Ndipemphera ndekha. Atate, ndikupemphera chifukwa cha anthu awa amene atamva kuyankhula kwanu asankha kubwera pamaso panu, asankha kudzichepetsa, asankha kuvomereza kukana chikanire moyo wodzipweteka, asankha kuyang'ana pa mtanda wanu Yesu kuti apeze thandizo la moyo wawo. Zikomo kuti pemphero lawo osweka mtima simudzalinyoza. Ambuye, awa mwasunge mawu anu ndipo mwakuze mawu anu, ayende ndinu, akhululukireni zochimwa zonse adakuchimwirani, ndipo mwakuze tsopano ngati vana a m'banja lanu. Apewetseni ku ululu wakena kalikonse adachita wokha kale kokhudzana ndi tchimo. Lolani akhale a m'banja lanu koyenerera, mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Ndipo mu ulendo umene lero lino awuyamba, Ambuye Yesu, ulendo umene usafe mpakana adzakafike poonana ndi inu maso ndi maso kumwamba, atapulumutsidwa chifukwa cha imfa ndi kuuka kwa Yesu Khristu wamoyo amene adalipira dipo la machimo awo onse. Tamandikani Ambuye wathu, popeza mwa Khristu Yesu muli chipulumutso chathu ndi chawo okuvomerezani. Malemba anenetsa, iwo okuvomerezani pagulu mudzawavomerezanso Yesu pamaso pa Atate wanu. Kulani tichepe mwa Khristu Yesu, amen. Ambuye akudalitseni. Pitani mwakhale pansi mwamtendere. Yendani ndi Yesu nthawi zonse mukugoma kwake. Amen. Mukondedwa, ndimati ndisanakhale pansi ndikutsimikizireni kuti cholinga chakusonkhana kwathu ndi cholinga chakulalika mawu a Mulungu ndikuti inuyo mukhoza kumva zimene Mulungu anena. ndi kuyendamo. Pamene tikumaliza mu gawo limeneli, mawu onse amene alalikiridwa lero alingalireni ndi kuwafananitsa ndi moyo wanu, ndipo mudzifunse, nchifukwa chiyani Mulungu akuyankhula ndi ine mu magawo amenewa? Musakwayire wina aliyense wolalikira, koma mumve mawuwa ngati kuti ndi Mulungu akuyankhula ndi inu pokukondani. Lisadafike nthawi yakuchoka mdziko lapansi, moyo wanu akuufuna. Amene mmene tachulukiranamu, tsiku lina udzakhala mwambo woperekeza thupi lanu inuyo mutachoka kubwerera kwa Atate wanu. Monga mudayikapo maliro anthu ena, wenanso adzayika maliro a thupi lanu. Inunso tsiku lina mudzabwerera. Ziwiri izi zichitika mwachangu. Choyamba, inuyo mukhoza kuchoka mthupi ndi kubwera kwa Atate. Timanena mawu kudziwa kuno mwachitika maliro. Chachiwiri, mu nthawi yosayembekezera, Yesu mwana wa Mulungu wamoyo ali kubwera, ndipo akubwera osati kudzapulumutsanso dziko ayi, koma kudzaliweruza. Chonde okondedwa, isadafike nthawi imeneyi, lolani kuti Yesu Khristu akuthandizeni pa moyo wanu. Amene.